بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من قرب ومن عجم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتهمين. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم الفاتحة إلى أرواح أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وأهل بيته الطيبين الطاهرين والصحابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، من العلماء العاملين والأولياء والشهداء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم بالجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة على هذه النية وعلى كل نية صالحة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل سيدنا ونبينا محمدا كالشمس وضحاها، وأيده بسنته كالقمر إذا تلاها. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الهدى وعلى آله وصحبه إلى يوم القيامة. أما بعد. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah, hari ini hari Senin yang keempat, tepatnya tanggal 28 November 2022, bertepatan dengan tanggal 4 Jumadal Ula 1444 Hijriah. Melanjutkan kembali Ad-Durusul Fiqhiyah seminggu yang lalu, Babu Arkanus Shalah. Saya ulang sedikit yang kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Babu Arkanus Shalah. Bab rukun-rukun salat.
Aqsamu arkanus shalah arba'atun. Pembagian rukun-rukun sembahyang ada 4. Yang pertama arkanul gauliyah, pertama rukun gauli. Rukun gauli ada 5. Wahia yang pertama takbiratul ihram, kemudian yang kedua membaca suratul Fatihah, yang ketiga membaca tasyahud akhir atau tahiyat akhir, kemudian yang keempat berselawat kepada Rasulullah SAW di tahiyat akhir, kemudian yang kelima salam. Yang kedua arkanul fi'liyah, rukun fi'li sittatun, ada 6. Yang pertama al-qiyam, berdiri. Yang kedua rukuk. Yang ketiga i'tidal. Yang keempat sujud. Yang kelima duduk di antara 2 sujud. Yang keenam duduk tahiyat akhir. Kemudian yang ketiga arkanul ma'nawiyah, rukun ma'nawi. Wahidun, ada 1, wa huwa tartib, yaitu teratur atau tertib. Yang terakhir arkanul qalbiyah, rukun qalbi. Wahidun, juga 1, wa huwa niyah, yaitu niyah. Nah, sekarang penjabaran, penjelasan satu demi satu. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ruknul awwalu, rukun yang pertama an-niyatu, niyat. Arti niat qasdus syai'i muqtarinan bi fi'li wa talaffuzu biha sunnatun wa mahalluha fil ghalab. Yang namanya niat qasdus syai', bertujuan melakukan suatu pekerjaan, bertujuan melakukan sesuatu perbuatan. Muqtarinan bi fi'li, niat ini diutarakan berbarengan dengan perbuatan yang akan kita lakukan. Wa talaffuzu biha sunnatun, melafazkan niat hukumnya sunnah. Wa mahalluha fil qalb, dan niat tepatnya ada di dalam hati. Jadi niat itu ada di dalam hati, diucapkan berbarengan dengan perbuatan yang akan kita kerjakan. Semua ibadah ya harus ada niat dan berbarengan dengan ibadah yang kita kerjakan tersebut. Apapun ibadah, kecuali 2. Ya, kecuali 2, yaitu udhiyah, menyembelih hewan kurban, sama puasa. Nah, udhiyah sama puasa itu tidak dibarengi dengan perbuatan itu sendiri. Ya, selebihnya bareng dengan perbuatan itu. Niat ini diambil dari hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia diambil dari hadis Nabi, hadis sahih, diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari radhiyallahu anhu. Dia diriwayatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, yang ini hadis udah kita hafal, sering kita dengar, sering kita baca. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Fa in kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Wa in kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Rawahu Bukhari. Jadi niat ini diambil dari hadis Nabi, dari Sayyidina Umar bin Khattab. Innamal a'malu binniyat, hanya saya segala bentuk amal ibadah dengan niat. Hadis ini dijelaskan berbeda oleh 2 imam.
Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu menjelaskan hadis tersebut. Sarah dari hadis ini, tafsir dari hadis ini, innamal a'malu binniyat. Kata Al-Imam Syafi'i, la tasihhul a'mal illa binniyat. Kalau Imam Syafi'i, la tasihhul a'mal illa binniyat. Tidak sah amal ibadah kecuali dengan niat. Oleh karena itu mazhab kita Imam Syafi'i, niat itu wajib. Kalau kita ibadah tanpa niat, maka ibadah itu sia-sia. Karena mensyarahkan Imam Syafi'i mensyarahkan innamal a'malu binniyat, ay la tasihhul a'mal illa binniyat. Berbeda dengan Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu mensyarahkan hadis innamal a'malu binniyat, ay inna tamamal a'mal binniyat. Sesungguhnya kesempurnaan segala bentuk amal ibadah dengan niat. Oleh karena itu, Al-Imam Malik bin Anas radhiyallahu anhu mensunnahkan niat. Jadi bagi orang yang bermazhabkan Al-Imam Malik, ya niat itu sunnah. Kalau kita mazhab Al-Imam Syafi'i, hukumnya wajib. Ya. Alas mahalluha al-balagh, tempat niat ada di dalam hati. Jadi niat itu tidak bisa disuarain, tidak bisa diomongin. Niat itu di dalam hati. Wa talaffuzu biha sunnatun, melafazkan niat hukumnya sunnah. Jadi sebelum kita niat, kita talaffuz dulu. Contoh sembahyang, kita niat dulu, talaffuz dulu. Usolli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblah adaan lillahi ta'ala. Nah itu bersuara, itu hukumnya sunnah. Itu namanya at-talaffuz biha sunnatun, melafazkan niat hukumnya sunnah. Yang wajib ada di dalam hati. Kapan diucapkan itu niat? Afna at-takbir. Ketika kita mengucapkan takbir Allah, langsung tuh di hati hadirin niat. Langsung di hati hadirin niat. Allah di hati langsung. Usolli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblah adaan lillahi ta'ala. Kemudian follow kabar, ada orang takbiratul ihram sembahyang. Biduni an yastahdhirah, orang ini enggak niat di dalam hati, cuma takbiratul ihram doang. Allahu akbar sembahyang. Enggak ada niat di dalam hati ketika takbir. Thumma ba'da takbir nawa. Habis takbir baru dia niat. Allahu akbar baru dia niat dalam hati. Baru dia niat di dalam hati. Bagaimana fala tan'aqidu salatuh? Maka salatnya enggak sah. Sembahyangnya enggak sah. Jadi harus dibarengi dengan takbir Allah, dalam hati langsung masuk. Usolli fardal maghrib, usolli fardal isya'i, dan sebagainya. Paham Pak ya? Darajatun niyyah fi shalah thalathatun. Tingkatan niat di dalam sembahyang ada 3 perkara. Tingkatan niat dalam sembahyang ada 3. Kita tiap hari kita pakai, cuma kita nggak tahu derajat yang nomor 1, apa 2, apa nomor 3. Darajatun niyyah fi shalah thalathatun. Tingkatan niat di dalam sembahyang ada 3. Yang pertama, idza kanat as-salatu fardhan wajib qasdul fi'li wa ta'yin wal fardhiyyah. Kalau sembahyang yang kita kerjain sembahyang wajib, kalau yang kita kerjain sembahyangnya sembahyang wajib, sembahyang 5 waktu, Jumat,
sembahyang yang dinazarkan, ya itu wajib. Niatnya gimana? Wajib qasdul fi'li. Di dalam niat itu wajib ada qasdul fi'li. Wa ta'yinu, wajib ada ta'yin. Wal fardhiyatu, dan wajib ada fardhiyah. Itu sembahyang maghrib, isya, subuh, zuhur, dan asar. Kita niat tanpa ada gosok ta'arud kami ta'yin, maka nggak sah. Kita gosok doang kami ta'yin, ta'arudnya nggak ada, nggak sah. Kita gosok doang kami ta'arud, ta'yin nggak ada, nggak sah juga. Harus 3. Kalau sembahyang wajib 3, gosok, ta'arud, kami ta'yin. Gosok itu apaan? Ta'arud itu apaan? Ta'yun itu gimana? Qasdul fi'li yang disebut qasad an yaqsida fi'l as-shalah bil takbir wa dhalika bi qawlihi usalli. Yang namanya qasad kata-kata usolli. Bahasa Indonesia ini apa? Sahaja aku sembahyang atau aku niat sembahyang, sama. Itu harus ada. Dalam niat harus ada kata-kata usolli. Bahasa Indonesia ini sahaja aku sembahyang atau aku niat sembahyang. Kemudian wa ta'yin, ada ta'yin. Ya. Ta'yin itu apa? Zikrun aw shalah. Nama sembahyang yang kita jalani. Apaan sembahyangnya? Zuhur, usolli zuhra. Apaan sembahyangnya? Asar, usolli asra, usolli maghriba, usolli isya'a, usolli subha. Bahasa Indonesia ini sahajaku sembahyang zuhur, sahajaku sembahyang asar, sahajaku sembahyang maghrib, dan lain sebagainya. Yang terakhir al-fardhiyah. Wajib ada kata-kata fardu. Ya. Usolli zuhra fardhan. Usolli asra fardhan. Usolli maghriba fardhan. Kita diajarin sama orang tua kita dulu fardu dulu, baru nama sembahyangnya. Enggak paham juga. Usolli fardhaz zuhri boleh. Usolli zuhra fardhan boleh. Usolli asra fardhan boleh. Usolli fardhal asri juga boleh. Jadi 3. Jadi kata-kata saja aku sembahyang fardu zuhur. Nah itu 3 kalimat. Itu kalimat ada 3 kata. Gosok, ta'arud, ameta, ta'yin. Itu wajib ada. Kalau sembahyang yang kita jalani sembahyang wajib. Paham Pak ya? Yang pertama tuh kalau sembahyang wajib. Yang kedua, idza kanatis sholatu nafilah. Idza kanatis sholatu nafilatan mu'aqqatatan. Kalau sembahyangnya yang kita jalanin sembahyang sunnah yang punya waktu. Sembahyang sunnah ada 2. Dzata waqtin, amin dzata sababin. Ini sembahyang sunnah yang punya waktu, namanya nafilah mu'aqqatah. Sembahyang sunnah nafilah mu'aqqatah, sembahyang sunnah yang ada waktunya. Qad duha, seperti sembahyang duha. Sembahyang duha punya waktunya. Gak bisa kita sembahyang duha semaunya kita. Sembahyang duha jam 9 malam, kita gak boleh. Sembahyang duha jam 4 sore, ya di gemplang malaikat bisa. Jadi sembahyang duha punya waktu. Ya ada waktunya. Wal witir juga sembahyang witir, sembahyang witir juga dzata waqt nafilah mu'aqqatah. Sembahyang sunnah yang punya waktu.
Itu pertama, sembahyang sunnah yang punya waktu. Audata sababin, atau sembahyang sunnah yang punya sebab. Ya, ada sebab begini maka disunahkan sembahyang sunnah. Ada sebab kejadian ini maka disunahkan sembahyang. Apa contohnya? Sunnatul qusuf, seperti sembahyang gerhana bulan atau gerhana matahari. Sebab ada gerhana maka kita disunahkan sembahyang. Sebab ada gerhana matahari maka kita disunahkan sembahyang. Wal istisqa, sembahyang minta turunin hujan. Karena sebab enggak turun-turun hujan, airnya pada kering, maka kita disunahkan sembahyang sunnatul istisqa. Nah, apabila sembahyang sunnah nafilah mu'akkadah yang punya waktu, kemudian sembahyang yang data sabab yang punya sebab, ya, bagaimana niatnya? Wajib qasdul fi'li wa ta'yin. Wajib kata-katanya usolli amin nama sembahyang. Adapun kata-kata sunnahnya hukumnya sunnah. Ya. Contoh yang wajib doang nih, usolli duha, sahajaku sembahyang duha. Begitu doang boleh. Anda biasa sembahyang duha pakai kata-kata sunnah. Usolli sunnatul duha. Nah, kata-kata sunnah itu hukumnya sunnah. Yang wajib usolli amin duha. Usolli witir. Begitu dong, wajib. Biasa dibacanya usolli sunnatul witir. Kata-kata sunnah itu hukumnya sunnah. Kemudian gerhana bulan, usallil qusuf lil qamar. Qusuf di syams, khusuf lil qamar. Usallil qusuf li syams, usallil khusuf lil qamar. Ya, enggak ada kata-kata sunnah. Ya, dia baca usolli sunnatul qusuf lil syams boleh. Jadi kata-kata sunnah hukumnya sunnah. Jadi cuma gosok minta ta'yin. Kata-kata sunnah itu dihukumkan sunnah. Yang terakhir, idza kana sholatu nafilatan mutlaqatan. Apabila sembahyang yang kita jalani sembahyang sunnah mutlak. Ya, sembahyang sunnah mutlak bila ghairi mu'aqqatah wala asbab. Sembahyang sunnah mutlak enggak ada waktunya, enggak ada sebabnya. Ya, enggak ada waktunya, enggak ada sebabnya. Kapan waktu kita sembahyang terserah boleh. Ya, kecuali di 5 waktu yang diharamkan nanti ada. Ya, sembahyang sunnah mutlak. Nah, ini biasa dikerjain sama orang-orang yang ibadah haji atau umrah. Ya, di kota Makkah Al-Mukarramah di Ka'bah Baitullahil Haram, dia sembahyang sunnah mutlak, balasannya 2 rakaat. Jadi berapa? 200.000. Sembahyang sunnah 2 rakaat di Masjid An-Nabawi, balasannya 20.000. Mereka banyak kerjain sembahyang sunnah mutlak. Nah, bagaimana kalau sembahyang sunnah mutlak? Niatnya gimana nih? Ya, niatnya wajib qasdul fi'li faqat. Niatnya cukup usolli. Ya, sahajaku sembahyang. Udah selesai. Nah, harus ada kata-kata usolli sunnatul mutlaq. Nah, usolli. Allah dalam hati sahajaku sembahyang. Berapa rakaat terserah. 2 rakaat. 2 rakaat masih kuat, tambahin, tidak jadi masalah, terusin. Udah 4 rakaat masih kuat lagi, tambahin lagi jadi 6 rakaat, boleh. Ya, itu sembahyang sunnah mutlak. Niatnya usolli. Ya, ini saja sembahyang. Ya, sedikit lagi. Masa itu fi'liyah. Permasalahan di dalam niat. Ya, perlu kita ketahui juga. Ya, kalau kita menjalani sembahyang sehari semalam, ya berapa kali? Ya, kita harus tahu juga. Ya, masail fi'liyah. Permasalahan di dalam niat. La tajibu niyatu idafatus salati lillahi subhanahu wa ta'ala. Wala niyatu ta'yini adad raka'at, wala niyatu istiqbalil qiblah, wala niyatul ada awil qada, bal kullu dzalika sunnatun. Tolong ini perhatian. La tajibu niyatu, enggak wajib niat.
nggak wajib niat. Berarti kalau nggak wajib hukumnya sunnah. La tajibu niyatu idafatus shalah, tidak wajib niat di dalam takbiratul ihram dalam sembahyang kata-kata lillahi ta'ala. Usolli fardhu zuhri lillahi ta'ala, lillahi ta'ala hukumnya sunnah. Apa lagi? Niyatu ta'yini adad rakaat, jumlah rakaatnya kita sebutnya juga hukumnya sunnah. Usolli fardhu maghribi thalatha rakaatin hukumnya sunnah. Wala niyatu istiqbalil qiblah, juga disunnahkan niat menghadap kiblat. Usolli fardhu maghribi mustaqbilal qiblah, itu hukumnya sunnah. Mustaqbilal qiblah hukumnya sunnah. Wala niyatul ada, kata-kata adaan. Usolli fardhu maghribi adaan itu hukumnya sunnah. Awil qadai, atau usolli fardhu maghribi qadaan. Nah, qadaan juga hukumnya sunnah. Ya, jadi perbedaan antara sembahyang adaan dan qadaan. Kalau adaan di dalam waktu, kalau qadaan di luar waktu. Bal kullu dzalika sunnatun, semuanya hukumnya sunnah. Ya, jadi yang wajib cuma usolli fardhu maghribi. Adapun thalatha rakaatin sunnah. Mustaqbilal qiblah sunnah. Adaan sunnah. Qadaan sunnah. Lillahi ta'ala sunnah. Satu. Yang kedua, masalah dalam niat. Sedikit lagi. Idza kana al-musalli ma'muman. Kalau kita sembahyang jadi makmum, ya jadi makmum. Fayajibu alaihi an yanwiya jamaah awil iktida awil makmumiyah. Maka wajib bagi orang yang sembahyang menjadi makmum niat jamaatan. Usolli fardhu maghribi jamaatan, saja aku sembahyang fardhu maghrib berjamaah. Awil iktida atau iktida. Usolli fardhu maghribi iktidaan, saja aku sembahyang fardhu maghrib mengikut. Awil ma'mumiyah, nah ini yang sering kita pakai. Atau ma'mumiyah, usolli fardhu maghribi ma'muman, saja aku sembahyang fardhu maghrib ikut imam atau menjadi makmum. Fa idza lam yanwi, ada orang sembahyang dia makmum. Falam yanwi, tapi dia niat jamaatan, kagak niat iktidaan, kagak niat makmuman. Wa taba'a imamahu, sementara dia ngikutin imamnya, padahal dia kagak niat jamaatan. Ba'da fizali fi ruknin, udah ngelewatin satu rukun sembahyang bersama imam, ya, batalat sholatuhu, maka sembahyang dia batal. Dia sembahyang menjadi makmum, tapi nggak ada kata-kata jamaatan, nggak ada kata-kata iktidaan, nggak ada kata-kata makmuman, ya. Udah ngelewatin satu rukun, dia nggak niat juga, maka sembahyang dia batal. Wala tajibu niyatuha illa ihram. Nah, ini perhatian nih, ini penting. Wala tajibu niyatuha illa ihram, dan tidak wajib niat ikut imam, jamaatan, iktidaan, makmuman, indal ihram. Nggak wajib ketika takbiratul ihram. Ya, nggak wajib ketika takbiratul ihram. Ya, jadi di tengah-tengah sembahyang boleh kita niat nawaitul jamaah, atau niat berjamaah, nawaitul iktida, atau niat ikut, nawaitul makmum, atau niat menjadi makmum. Nah, ini dikerjain apabila kita sembahyang di luar kampung. Ya, kita pengen tahu bacaan imam bagaimana nih, beres apa kagak nih? Ya, benar apa enggak nih imam bacaan ini? Tentang apa namanya? Jangan cuma obol-obol doang gede, ya sorban doang gede,
ya jubah segala macam dipakai, ya tapi tetap kita dalam ibadah harus suuzon. Ya kita lihat dulu bacaannya. Ya udah kita lihat usolli fardal maghrib. Jangan pakai jamaatan dulu. Ya jangan pakai jamaatan. Nah, kita kan dengar bahwa bacaan apa namanya Fatihahnya. Wah, itu bacaan Fatihahnya nih. Nah di tengah-tengah baca Fatihah, kita lihat dalam hati nawaitul jamaah. Aku niat Jadi niat berjamaah nggak harus barengan dengan takbiratul ihram. Ya, yang terakhir Pak ya. 2 menit lagi yang terakhir. Idza arada an yusalliya qasran fi safari wajib niyatul qasri inda al-ihram. Fa idza lam yanwi indahu wajib al-ihram. Kalau kita menjadi musafir, ya musafir itu kalau kita udah menempuh perjalanan 82 km, ya 2 marhalah. Ya. Kalau kita udah menjadi musafir, perjalanan kita udah 82 km lebih, kemudian kita sembahyang, namanya sembahyang qashar. Itu Pak ya? Ya pernah dengar kan sembahyang qashar? Nah niatnya gimana nih kalau sembahyang qashar? Wajib niyatul qasri inda al-ihram. Wajib niat qashar berbarengan dengan takbiratul ihram. Usolli fardhu zuhri qasran. Wajib ada kata-kata qasran ketika takbiratul ihram. Kalau sembahyangnya qashar. Usolli fardhu zuhri qasran. Usolli fardhu asri qasran. Usolli fardhu isya'i qasran. Wajib bareng dengan takbiratul ihram. Ada berjamaah, ya dia kayak berjamaah, boleh di tengah-tengah. Enggak harus apa namanya? Dalam takbiratul ihram. Usolli fardhu zuhri qasran. Di tengah-tengah ingin jamaah, langsung aja nawaitu jamaah. Aku niat jamaah. Jadi niat qashar wajib ketika takbiratul ihram, niat jamaah tidak wajib ketika takbiratul ihram. Paham Pak ya? Mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arzuqna ilman nafi'an. Allahumma arzuqna ilman nafi'an. Allahumma arzuqna ilman nafi'an. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebelum ini ada apa namanya? Hadiah makanan dari hamba Allah. Mudah-mudahan apa yang dijanjikan oleh hamba Allah kabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim